Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kedi tanıtacağım. 4 tane yavru kedilerim var. Arkadaşlarım Saliha, Zeynep Gözük, Zeynep Hüsnü var. İşte oyunda kaldım kardeşim. Oyun oynuyorduk. O benim arkadaşım oluyordum. Bok yaptı. Hani? O bok değil. O bok değil ki. Evet, kötü dıt. Yapma. Sus. Evet arkadaşlar, şunun tatlılığı çok tatlılar. Bugün biz mekanımızdayız. Size videonun sonunda mekanımızı göstereceğiz. Adlarını söyleyeceğiz. Şunun minnoşluğuna bir bakar mısınız? Şunun minnoşluğuna. Boynu yavru da. Gördünüz mü boyunu? Şunun boyunu gördünüz mü, şunun boyunu? Evet. Şunun boyunu gördünüz mü? Bir karışlık. Bunun cinsiyeti kız arkadaşlar. Ben bir videoda Prenses Elif diye bir videoda gördüm. Veterinere gidiyor. Onda işte bu kız. Evet. Bunu kaldıralım. Daha 4 tane var kedilerimden. Evet, kutusu var. Evet. Böyle gösteriş yapalım mı? Senden sonra ben de açayım. Ne var burada? Minnok var. Minnok. Evet, minnok. Minnok. Bu da yavru arkadaşlar. Bakın. Yavru kedi. Hepsi yavru. Şöyle kutusunu göstereyim. Ay. Şunun minnoşluğuna bir bakın. Arkasını göstereceğim. Arkası şöyle bir karışlık. Yüzü tatlı mı tatlı? Bunu ben çok seviyorum bunu. Bunu var ya, gebertesim geliyor bunu. Bunu çok seviyorum ben. Geç bakalım. Daha bitmedi. Hoppala. Dur. Bakın. Bu da kara. Evet. Bunun tatlılığına. Bunun gördünüz mü? Şunun oturuşuna bakın. Bu da yavru. Bunun yüzünü göstereyim. Şu yüzü tatlılığına bakar mısınız? Boyunu da bakın. Hadi boyu ayrı. Evet. Bu erkek. Evet, erkek olduğu belli. Ben bunu biliyorum, erkek. Şunun boyuna posuna. Evet, arkasını da göstereyim. Simsiyah patileri. Önü de simsiyah. Evet, bitmedi. Devam ediyor. Kaldı. Prenses. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bunun tatlılığına. Gözlük gel. Bak, bunun annesini göstermiyorum. Niye biliyor musunuz? Bu annesini geziyor, annesi yakalayamadım annesini. Aldık Ase'den. Türkiye'de olan Adese'den bu kedi alır. De ığlıyorum ama annesinin desenlerinin aynısı. Annesi de böyle. Arkasına şöyle bakın. Gördünüz mü? Bu da yavru. Şunlara ben bayılıyorum. Bunlara ben bayılıyorum arkadaşlar. Bunlara ben bayılıyorum. Evet, el salla. El salla bıdık. Bıdık el salla bıdık. İyice yaptın bana. Oh.
Size gösterdiğim kedilere bakar mısınız? Görüyor musunuz? Şşt. Evet, devam ediyoruz. Bitti. Daha kapatmayın. Çünkü daha bitmedi. Eşyalarım yıkandı. Sus bir. Adlarını söylüyorum. Bunun adı Paticik. Bunun adı Paticik. Paticik. Evet, bu Paticik'i kaldırıyoruz. Minnok gel. Buna Minnok diyorum. Bunun adı da Minnoş. Gördüğünü göstermiştim değil mi? Bunun adı da Minnoş. Minnoş'u da koyalım. Minnoş. Hele Minnoş, Minnoş, Minnoş. La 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 la. Bunun adını tahmin edin. Sarı. Neymiş? Prenses. Evet, sarı. Doğuştan sarı dedim. Sarı. Sarı sarı. Biz boyamadık arkadaşlar, yemin ederim. Boyamadık. Şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Bunun adı da Prenses. Prensesini de koyalım. Gel, kara olanı da merak ediyorsunuzdur herhalde. Kara olanı da. Şöyle. Su gideceğim mi? Sus. Biz ne yıkamaya da. Evet, bunun adı da Piyano. Piyano. Evet, piyano. Çaldığımız müzik aletlerinden. Evet, mekanımı göstereceğim dedim. Göstereceğim. Bir dakika, kamerayı durduracağım. Hemen geliyorum. Durdurdum arkadaşlar kamerayı. Çünkü neden? Çünkü bir sorun oldu. Şöyle göstereyim ben size. Şura kedileri koyduğum yer. Burada kedilerim yaşıyor. Bura dur, ayağa kalkayım. Üstüne dışarı. Ya bunu nasıl alacağım ben dışarıya ya?